Mwigeme tubasanze ngaha, mushobora kutidondora? Amazina yanje nitwa Tuyizere Florence. Tuyizere Florence, tubasanze ngaha, mbega muba mwaje muduki? Yanje kugura ishurwe ry'umugenzi. Ishurwe ry'umugenzi, kubera ko uyu munsi? Kubera ari umunsi mukuru w'abakundanye. None umunsi mukuru w'abakundanye, mwebwe mu kuwuhimbaza muraheza mukawuha agaciro kameze gute? Ah, jewe kuri jewe ni gutanga ishurwe. Biraheza bikabibutsa iki mu rukundo rwanyu? Jewe mfatira kuri affection. Genre hari abandi bavuga yuko urukundo baba bashaka ko bari gutanga ibintu, impuzu canke ivyo gufungura, abandi bakavuga yuko ishurwe ataco rimaze, ibintu nk'ivyo oyi. Mugabo jewe ishurwe niryo mpa agaciro, genre kubera affection. Ishurwe rero genre. Muti mwebwe muha agaciro ishurwe gusumba abasaba ibintu. Mbega nk'abo usanga uwo munsi babwira abo bakundanye, tubwiriza kumpa iki n'iki by'agaciro kinini, ubwiriza kungira ibi n'ibi n'ibi, ugasanga bisize mu bibazo n'umuhungu, mwebwe muraheza mubabwira nk'iki? Jewe ikintu novuga ko ari ishurwe, kuko riri ishurwe, genre uwo mugenzi wanje ndamubwira ati: "Chéri wawe bisaba yuko umuha ishurwe, ivyo womuha vyose ntihabure mu ishurwe," kuko ivyo bintu ubusanzwe ubimuha ugasanga ishurwe ntiririmwo. Mugabo kuno munsi mba numva umenga ishurwe ryoba irya mbere, genre hakabanza ishurwe, ibindi bikaza mu nyuma. Byumvikana abasaba ivyo bintu by'ubutunzi byinshi bari kugorana, ishurwe ryenyene ryari rimaze gusa kwerekana urukundo. Kuri jewe numva yuko ishurwe ryari rimaze, ego. Nk'uyu munsi umukunzi aho gashurwe wamuteguriye, wifuza ko nk'abandi urundi rwaruka nago rwoza rubikora gute? Jewe numva umenga n'urundi rwaruka koza ruratanga ishurwe gusa, ibirenze ishurwe je mba numva umenga ntibikenewe. Hariho nk'abasore n'abigeme baca bavuga ati: "Uyu munsi turashika kure, dukore n'ibindi." Ubivuga kwiki? Jewe bijya ntavyo nshigikira. Nk'abasore bavyitwaza ati: "Uyu munsi bitabaye ntibikunda," babwira iki abantu bafatira urukundo kw'ivyo? Numva mbega abo baza bakaza barasoma nka Bibiliya, ico ijambo ry'Imana ritubwira. Hariho nk'ibindi bintu bijya bindi baba bakeneye, nibaza yuko bijya biba bikwiye kuba nko ku munsi wa mariage canke barubatse urwabo, naho mutarubaka urwanyu ari gukundana gusa, numva umenga vyohagarara nko ku bushurwe, akaba ariho biherera.